Pisina. Complete na. Bridge di satu. Bridge. Mondol, ARO, Joint Secretary, Secretary atum poisa nanghang ma? Kono poisa loise niki biphamon namot? Jodi kono loise niki uthok koksun, ekdom te CEM Taro, Secretary, Tensing. Nangtum chini nangji je Contempt of Court Act 1971 under section 12 ateng pen jongsi neli court case dobom apot jongsi neli pini ason dak asai angdeng klem pulote neliphansi mo adai abang nang. Lapen ke law and order atum ta bang police pini tina. Supreme Court pen order dodet pen aphi, PGR, VGR thali along Supreme Court pen order dodet pen aphi ke nelitum Karbi Anglong all political party chehangpet pen, organization chehang-et pen, lapen ke social organization, intellectual, political party hang-et pen cherailo, dak prapjin pen election lonang. Laso ateng pen Koda nelitum Kheroni along kedo atum aphan, PGR, VGR atum aphan, kedo-an atum aphan itum notice pilo. Lapen ke ladak pen dam nangji pu. Ladak abang ke neli methang CEM chethurphutsi, mayo aklem kelang. CEM si chethurphutsi hadak Secretary, CEM Taro ta do, MLA, lapen ke Elwin Teron, lapen ke penang officers pen itum banner ladak ta dam. Lapen anparta bang kre-isi haladak sorkari gaonbura do. Hala sorkari gaonbura atum bang kre-isi aphanta methang piak. Anke case dobom ahut ke High Court case do ke case pen angsong il gang. Jail case na do matha. Above court kedam mane mati. Above law kedam mane. Lasi alangtum nangcherap nangji apotlo kosonsi case achupahai nangji. Itum chedanbomlo council. Nangtum mathatha, Judu Colony, Khan Bosti lapen Langkaijan. Haladak neli MP Amarsing Tisso kehai, MLA Dorsing Ronghang kehai, Land Revenue bahini si kelang, alangtum aphan hukum piponsi, dan itum tharlebom ahut, ephong tharledet pen aphi latum High Court case pidetlo, PIL case pidet pen amat pada abang stop nangkok. Stop pen chedan chedan amatsi ningkan hini ra chitim aphisi nelitum haidetlo, aphi ke tharle lap. Bhare bhare amosjid ta nelitum petong lap. JCB pen borbo pen. Lasi High Court kachedan chepehaiji aphansi itum klem.